con una carta en su niña y en el estado de Texas ahí nació la potranca. Inquieta y muy impaciente y rodeadita la frente obscura y ancha de naca. Avanza norte a Vegas y no era un yoqui cualquiera, era el señor de Mario Chávez. Fue el que llevara la yegua a ganar muchas caderas y a medirse entre los grandes. Solo el hipódromo grande. Hasta que en una carrera la vida en jockey perdiera, muriendo casi a misante. Pues esto le da ese nombre, pájaro, el que comprara la yegua. Y fue pa' un 10 de noviembre. Se lo llevó pa' Oklahoma buscando nuevas victorias, pero ya con otro nombre. Pero la nueva sicaria con su primera tercia, un último de diciembre. La golondrina y amora querían ganarle a la yegua, pero no tuvieron suerte. ¡Guerra Primo! ¡Saludos a la cuadra! ¡Escobero! ¡Por ahí está Merecito Tulso, Oklahoma! ¡Mi compa José Escobero, el pájaro! ¡Ánimo! ¡Compa Juan Carlos Alvarado! Tomaron varias cabezas, muy sanguinaria la yegua, haciendo honor a su nombre. Pregúntenselo al Popeye y a la 45, esos lo tienen presente. Había una yegua bonita por nombre en la coronita, vino a hacerles un desmadre. Entre 120 yardas, atrás la nueva sicaria, qué caros son los errores. José Escobero sabía que su yegua las podía, que era grande entre las grandes. La revancha llegaría, la coronita perdía,
encarriló alacranes. A todos los de la cuadra, por ser solero, le dedican el corazón.